Kardom karbing longra dan phasame lasi pininili naiwan pi lake alenge saradom han kali data tekji lake Charlie Bomo somardom masini liwan pilo pinandum comments on nai pidundo je labang solam putak than bon thati pu APSC lapen UPSC lamo putak than bon tha pusi pulo lapen ke kwanarta hut lapen ke kwan kachali pensi pidun long ima nang than pa me thasar ni list me piduning tung pick pu la comments on nai chuning ridu na tum do pick jala tum phansini li pini 1 pilo Asa prangsili tum kachini dam nai bangela henlo je APSC bangela ke ilitum Assam state angkang anchoje lake akapreg state phan kali APSC ke lake itum Assam state angkang phansi lake rang thik pilo lapen UPSC bangela ke whole India kaduk kawe itum India angkang pia phansi ala bangkang pathik pilo lalo lala sitami itum lang namlo pulo tangte civil service lo kachepreg kawelo tema setame asap so kachepreg dam bangela lo itum APSC bangela ke Assam state an choji UPSC bangela ke itum the whole India la India angkang pia phansi ala bangke nang thik pilo lalo la pen penana tum nang karjudo kachali ko anpen lo po la se kachali bangke nang liong se graduation BA pass tanglo mate pass pe ang kopen setame chok nang li last semester lo semester 6 semester exam tokelo pro tang nang li apply dun phet melo la pen ke nang li la apply dun develop long nang li pidun melo la pen la ke a form bang nang li nan se standard form nang pilogi tang ho po phan kali itum online dam se online se itum apply dun nang ji anlo pro tang te litum tok dun long po lapen ke age limit abang ke lahen lo je APSC lo mangke itum 38 years an ilitum tokpon long lapen ke ST itum han mangke la tame relaxation dolang relaxation mane general tum han jong si 38 lo plo tang te ilitum ST tum han mangke 43 an le rokpo jo 43 years an lalo ilitum ST itum mangke 43 years le litik an ke ilitum exam mangke tok dun long lo lapen batai ko an si toklong lo maplo tang te litum lang nam lo tang te kaprek tum han ke ang deng do selame tum ST tum han mang ke ang deng awe ile tum ke la 43 years chok chetik ke ile tum arta chok chetik ke tum pidun melo ning hang an ke pidun melo la pose ile tum han ke lang nam lo tang te sarkar ban se tami ari hai nang epi apose tum ke kupai ke meson lo itum chepalong se thek thelo itum ning hang an bang ke pidun long lo jolapu lapen UPSC bangke halake age limit 32 years lake general atum hanlo jong sili to maphan ST tuman bote dak same relaxation bangke dolilo asidak relaxation e ko anu maplo tang te dak sitame ningkan pho ili tum yong CST mate backward category tum polo tang te ili tum bangke relaxation na along situdun po apen ke ili tum aphan bangke hala 32 general tum yong si 32 polo tang te ili tum aphan bangke 37 aloman bangke ili tum bangke le rokpo jola puson lapen ke means language di ala question paper pe ne lapen ke tok pe ne same copy pe alam se tok nang pom upload ang te itum APSC long same la puson lo government pen recognize tang do itum official language itame Hindi English Assamese jola puson tok long la si homia ma te Assamese school do no mangke la bangke isiawar sai kemi athenang litum English pen togwek nei pupe hadang nang litum Assamese alam ben le hadak tok dun sitame long la pen ke la pu UPSC an stame la puson thak thak lo nang hala das tame litum Hindi pen le tok sitame chok mai thek the bang te English pen le tok sitame chok pen Assamese pen le tok sitame chok si UPSC lo mangela hen lo hadak it schedule long kopi pia alam hada ke do labang ke litum tok long lo la sinal tum kopi pia alam se doloma nang tum chining tung duk lo tang te ilitum phone ke ot se tam ya le chu en ya posinal tum phone long pen bear one pen hadak lang ponon its schedule long kopi pc doma kopi pia alam se doma hadak government men recognize la so alam men an ke litum hadak exam bang ke pidun long lo la pen ke la pu APSC another exam bang ke litum pupo combined competitive exam CCE pupo la pen ke itum UPSC anat banglo blong te hada bangke CSE pupo civil service examination ngase lala setame kacheprek dulang lala same apene ke civil service aphanlo setame la kacheprek dulang asapso lapen ke tum da copy PC asa kuri doloma plotang te dopik tum lang bonlo plotang te di same itum ka famous nai ke da ke tum APSC long mangke long pon proje ACS lapen ke APS lapen ke pu hala UPSC anara bangke itum lang namlong te IAS lapen IPS ilitum kadogo sami amen ka rilong bom pudi IAS officer IPS officer pedi lasi labangke itum pu UPSC ana silong po itum APSC pe na bangke labangke itum long don delo athiala ke itum pura angkang pia phan pena IAS apen IPS bangke
Setame tumpu hala sineng pote UPSC bang sepidu nang pos jong si ACSC manji pulo nang maning tung pulo tang te labang ke li tumpu APSC na bang si ili tum sarlang pidu nang po lapen exam e ko sono ma pulo tang te ke thom do prelims dui preliminary exam mains doji lapen ke pa justi ke interview lahen lo ke joy ke kali la sele tum ine malu mala exam to onsora charli pon pepen to don lon nang pukela ke I phun kok prot po thang ta thek thelo sami tu masap so prepare asap ka loi tum prepare pik nang ji po bang hala il hai exam pidun ji blotang te athe lai ke ake the sai de nang liong si DC maning tung duk blotang te ko pilop te UPSC itum competitive exam pidun bek nang ji la lo blotang te itum man pola si IAS IPS tang opin DC mani thop blotang te atil hai tum ke sakuri malu mala kali de athe la da ke itum government men cherap lok asakuri pena itum lang nam lo te yong sinang liong se IAS man lo UPSC exam crack lo blotang te undel oblong te komasinali phan ke appointment letter nang pipo ma upload ang daga ke itum phan ke president men sinang pipo la ke litum central pen dak maluma la kali ako yong sinang ye nang liong se APSC si exam mo lobang te labang ke itum han ma se appointment nang pipo ma te governor of pen se litum han nang pipon po governor pen se litum phan appointment letter bangen nang pipon po jola puson asi ne ere alam ben ke litum phan ke labang so sakuri nang than peji puke la dake kitya ton elo itum government men sila ke itum hand to hand la so pot lalu lapen ke tum dormaha se sama ka cheprek thepi theta nang lada na tum chining tung duk thai la se monali tum nili nang ke thanyong se asap so ke let ke chok che duk ko men nang pake nang tham tame mane ka chini mu chol bang dolang bongte lapen ke nali tum same research tha lalu lapen ke salary bang ke nili ka chini da mateng blotang te jong si nang liong si APSC yong si undel oblong te nang li ke cheng starting salary 60,000 pen si cheng ponji po si penang internet long source ni list ame long pon apen ke UPSC na pulo nang thada ka 75,000 pen si cheng pon lo jola puson la lo la seli tum kabor idon ma kenak sot atheli tum han ke unlimited time sinang pide de ST tum han mate backward classes tum han an ke other backward classes de e tum han an bang ke unlimited time sinang pidon det nang pide da poseli tum same kabor idon ma kenak sot itum dera phan same sia contribution ki pidona kenak sot de lalo bang teli tum same kaching thurang theklo lalo itum bor idone lahan lo la se ning thelo nang li nang karjuan se tame klar lo posi lapen ke nale tuma kachini kang tung dolang flotang comment song nang arjuno ni answer se na pachini ponji phan bo ipo